Yeah, qual é pessoal? Qual é, qual é? Mo ki nhor sta? Nada ka buli, nho sta dretu. Família na casa sta dretu. Nhos ba ta entra, ta inscreve na canal si inda bu ka inscrito, ativa sininho, poi gosto e N ta conta ku bo na comentário. Ontem N trazeu reação di Kidy Bom sobre uh, nhas gritos di Wise e Wise skreve un post ta reaji sobri vídeo di Kidy Bons. Mas antis N ta trazeu a reação di Rasta As Ri ki fala sobri Wise e si músikas. E fla ma e konxi Wise dretu e ma e ta suporta si projetu, mas ma e ka kurti nhas gritus na parti ki Wise ta mensiona Kidy Bons. E ta fla ma Wise debe pidi diskulpa pa Kidy Bons. Nhos txeka. Sta dentu di studu man, kantu katu nu sta li em pezu Mi nha mensaji di oji é pa N fla nhos ma Wise Henrique supera, supera mesmu se. Wise Henrique supera exami Primeru sile i kel primeru single Un minutu riba silensiu Ave Maria Impecável man. Nota 100, 100, 1 ku 0 pa tras ku kel otu 0 li pa tras. Wise supera mesmo. Agora kel ke fazel ku Ana Teixeira tambe mesmo kuza. Nota 100, aliás 100, ya 100 tambe. Ma xa N ama di xe son. Sta dentu di studio so ta faze brother un beat tipo assim, kabidal não sei qual é. Ya, kel son ki fazel ku Ana Teixeira N curti 100% ma ten un kuzinha la ki N ka mutu curti tipo assim, ka mutu curti nada. La nunde ke fla ma ma nha opinion né nha opinion nunde ke fla ma kel cenas di cocaína ku ku Kidy Bonz kela nada a ver ku kela dja passa kela é passado ma la nunde ke fla ma Kidy Bonz ma faze keli kel otu expediente ku minina dja kela dja nka curti mesmo kela nem si for verdade ou si for mintira ou si sta na justiça n'atxa ma e ka devia flaba kel cena la na na publicamenti kuzé pamodi Kidy komu un artista dja sabe klaru ma el ta derruba-l nton Wise ka kre bifi Wife ka ple ka kre ka kre play game no ya kela mano abo sabe ma nsa ku bo sempri n dou mural keli kel otu kredu yo bu supera ma n atxa ma bu deve ma bu deve Pidi Kidy bons desculpa pa kel palavra ki bu fala la no. Ma os resto 100 por cento os resto. So kel cena la ki nka curti kel é nha opinion, kel é nha opinion, musica é opinion, tudo cena é opinion, ma kel é nha opinion, é nha opinion mesmo. So kela, so kela dja pa musica ficaba 100 por cento sima um minuto riba silêncio, você mano, a sério go, a sério go mano. Dodo man. Es video ki bu kaba di odja ten 4 dia ki Rasta Az Ri mandanu pa nos WhatsApp y gosi nu trazeu el li y kal ke bu opinion sobri kela. Gosi sin nu ta ben trazeu un riason di Wise Henrique sobri diklarasons ki Kidy Bonz fazi. Na un post simples Wise skrebe. Fla-m ki dia ki un kulpadu en liberdadi admiti kulpa. I agora, bu ta konkorda ku ki Wise skrebe? É sertu ki maioria di pesoas sa ta kumenta na vídiu di Kidy Bonz ta fla ma e ka intende ô ma Kidy Bonz ka sobe splika si e ten kulpa nes asuntu. Mas, na nha ver, Kidy Bonz fla ma sin, ma kazu sta na tribunal y ma ka ten nada ki ta prova ma e ten relasionamentu ku kel minor. Sigundu nu interpeta, Kidy Bonz ta kre fla ma stória foi inventadu pa prijudika-l, pa distrui-l. Si bu ka odja vídiu, N ta dexa na card. Fika atentu na novidadi ki ta ba ta sai nes kanal. Partisipa, nu ta kontra. One love.